Jotonono ani khapangni hamjakma tai chibai ojorao norokno yapar horo जों 4 सेमिस्टार सिलेबास नाय देखाय नुगो यूनिट 1 o कथमायुं जों गायनै मानो हासब खुरिवो सुधन्न देबरमा बाय सैजा ते कायसा गाय लांमानि रुकुंगो सुनिल देबरमा बाय सैजा यूनिट 2 o थांगा हांगाय जों आरो बनुगो कथमा बसा थाइब्रै हाथाइराय Semai Mahajan Kusu Te Kaisake Coba Kaisani Ulo Unit 3 o Tangkakai Jeng Mano Nogendra Jomate Besijak Hakor Bisingi Nokor Baisidi Te Kaisake Nondokumar Deborma Baisija Longtrani Ekalogo Tungluk o Thaili Te Unit 4 o Besangabo Haikino Mano Kok Bekal Arokai Tongo Nogendra Chandra Deborma by Cox Laijak Aming Saslangni Kukila Abono Kari Tongo Jora Te Tongkai Hanorobi Kogrubai Noresandra Deborma by Sejak Te Kaisa Somas by Sanskriti Olindrolal Tirpra by Sejak Obo Gagai Sini 4 semester College of Portonorokni Bagai Syllabus klejak mani o syllabus rokni bisingo norokni bobo tabuk bo class klejak ya kho norok abo ano comment ni bising bi sahordi ang tai norokni sa rokno bo dakti klai o syllabus ni part rokno paina ni bagai ang borokno sanai hanya hai mudu kleriwo unit 1 o hasok khuriwo Langmani rukungo Thaini Kothumayung Unit 2 o Kothuma Besa Thaibrui Hathairai Semai Coba Kaisani Ulo Mahajan Kusu Unit 3 o Tungnuk Ebanatok Longtrani Ekalobo by Hakor Bisini Nokar by CD Unit 4 o Aming Saslangni Kukila Jorate Tongthai Hanorgi Kogrubai Te Kaisake Somas by Sanskriti Norokni o syllabus o tongmani rok Bobo tabuk bo class khlaijagya kho Sahordi comment khlayoi Aboni yagulo ang Norokni Sar Seng Chongjak Khoroktam Tongo Ang samani bisingde o topic khlaijagya rokno dakti khlai khlainani bagai ang Sanai Asukno Hambai Norok Samani Yaglo no Bobo topic Klajagya Ko Abono Sung Salainai